Halo Cendeter, selamat bergabung dengan channel Wawan Tut. Oke Cendeter, kali ini kita akan membahas tentang bagaimana persiapan sebelum burung cendet kita dibawa ke lomba. Ini sambil ada di sawah, sambil memupuk jagung. Halo Cendeter, biasanya sebelum dibawa ke arena lomba, burung cendet itu biasanya dilatih dulu, dilatih fighting atau latih bertempur. Jadi kalau kita tidak mencobanya dulu, kita tidak akan tahu perilaku burung cendet kita ketika ada di arena lomba. Maka dari itu, kita harus mencobanya dahulu sebelum kita membawanya ke arena lomba. Sebab di arena lomba itu suasananya beda dengan di situasi di rumah. Dalam video berikut ini, saya contohkan cara melatih fighting pada burung cendet. Simak ya video berikut ini. Oke Cendeter, ini yang namanya Bang Mamat. Jadi buat kalian tidak perlu terburu-buru untuk membawa burung cendet kalian ke lomba. Jadi pastikan birahinya pas, stabil dan tidak naik turun. Jadi perlu dilatih terlebih dahulu. Maka latihlah fightingnya sebelum berangkat ke arena lomba, agar kita bisa mengetahui bagaimana perilakunya dan seberapa lama durasinya. Ingat, lakukan persiapan semaksimal mungkin. Apabila kondisi burung kurang maksimal, jangan pernah memaksakan membawanya ke lomba. Hal itu menghindari dari buruknya tampilan burung kita di arena lomba. Karena persaingan di arena lomba itu sangat ketat, Cendeter. Jadi tidak perlu terburu-buru untuk membawanya. Harus banyak-banyak mengoreksi dan melatihnya terlebih dahulu. Ingat, kesiapan mental dan kondisi si burung cendet kunci utama keberhasilan penampilannya di arena lomba. Jadi persiapkanlah segalanya semaksimal mungkin. Sekian dulu ya Cendeter, tips dari saya. Selamat mencoba dan semoga berhasil. Salam kicau mania.